Ahem chehak tiri kaki. Bangso program si Bokolia along ante lease patta kehang ajoine press meet isi call lok josi. Arnisi aphi ke bang ahem chehang helo. Ta Karbi atum ke non rat kacheto pen lapu chichi burpur chesong tenang ta chijinso ta thekte, chinghon ta thekte, chepen cherang ta thekte. Pini Dongkamukam meeting kedam helo laso Jengkha Dongka tovar dam ahe. Pu Hojai pensi kedamsi ha Dongka pale si pini meeting ro dam. Lasi non abang ke nelitum ahin pen ke eviction non ma klem phitoi pute puta kali, patta non ma ingthanoi pule puta kali, non mate nangtum trading license mukha ingthanoi pule na puta kali. Te klem thek ma klem thekthe vang pen chingki non he. Non ke Karbi aphan nangchingki tahai he puni people alam kaphere ke. Ma aphan alam katherak ke. Komat nang kaprek ri methang amonit ladak pu nangpuni pu West Karbi Anglong dak ahem adung het amonit si dak rat athengno vang pen nangchingki hai he set pulo tangte lapu-an pin kaphere katherak komat aphan lo. Arloso atum hele kaman ke-ot aphan ta jongsi chingki hai pule nelitum ke rat jongjong chot mati. Lapen nelitum ke klardak lo. Pini dak ke party song dhorom pu alam ta kali lapen non dak kelang atum an atum ta nangkelang aphan pu ta kali lo ke kachingvai aphan si nelitum ke vang ke alam si kachingvai pu bisar si tovar chelang lo. Kopisi kachingvai ma pu abang ke. Mo jongsi council atum vanglo pulo tangte nelitum det ke chingki ke. Nelitum ke klardak lo dak bangket, nelitum dak choche juje atum le do-an tame nelitum ahin pen kethe rat aphan kangthur, rat aphan ame kepaphrang. Athe longle phelang patta longle nangnam longle adim si non ke angkang kangpi longle nangcherai detlo. Business nangklem longle adim si bang business keklem nangcherai detlo. Longle patta nanglongle pu atum si Karbi pen anparke parong atum longle patta kelong joi thubo ilitum adim ke. Karbi aphan mane patta arting thuchit thama lale kapar arting ji. Achiklo chiklo ningkan ningkan longle patta longle ilitum ke. Apotsi lahai kato menang ke Karbi Anglong si ru thanglo, khei pu ke helo pi kelang lo. Karbi Anglong si ruvetlo, Karbi Anglong si avelo. Lasi non laso angbong pen ilitum ke khei atum si khei angbong si itum ke charju nangpo. Apotsi halaso kacharju ke lake nelitum bangkep le charju nangji kali. Lapen nelitum dak la bangkep choche juje atum an ke, bang sirkep choche juje atum an ke, nelitum le dak ahem thu dak kali. Te nelitum ke rat aphan ame kepaphrang pachot ladak kelang atum an ke, so-arlo sopinso kesar pen kebi pen thenglok kato do-an ta labangso kachesong keklem nangji karju nangji ahem thu sai si lo, laso kachesong ahem thulo. Nelitum aphan ke nokbe pu nanghok nangne pu ta pupiklo, songja pu nanghok nangne pu ta pupikpo, nelitum aphan ke man nangpi nangne pu ta pupiklo, te nelitum abang ke la arju sinang. Kachari atum aphan. Hala karju pen jongsi pini plengdet, plengdet, plengpledet, plengpledetlo. Tame arju abang si arjujedet mati. Nangchobaidet nang dojoi, nangchongthuidet nang dojoi, epran dam nang dojoi, ivi phik kipu nang dojoi amat. Ilitum abang ke along pathedet ma abang aning hangling si non nangcheplang ret. Lasi non abang ke non alanglitum komantu si kevangji abang ke rat aphan chethanpo, nelitum chingki ke. Jongsi alanglitum jongsi vang pen jongsi chingki pulo tangte rat aso do nangpo, rong asar do nangpo, habe pinpo do nangpo, recho angton Karbi Anglong akhei angbong si chingki nangpo. Kopi nangkachari rong lo, kopi keklem rong lo. Keklemji ma klemkle, kethek ma kethekthe. Jongsi thekthelo pu hala thekthelo pu nangkethan dak oi. Longle patta pipe pu ta pubom ta purthimi kemang along abang longle patta ta ron ponbom. Trading license pipe pu ta pubom hala abang nangpipon thubom ma. Kechokche ke punoi punoi le kechokche ke methang Karbi along tame halaso kechokche ta ne along si kechokche do pu ta Karbi ta kedo-an atum along kechokche do-an. Ta ne along si kechokche do pu ta chinilo ta halaso kechokche abang chepakeng thu thekthe ilitum ke. Lapu amat lasi, non dak do-an atum abang ta rong ru abang anuttin ta laso abang chethan nangtha, chingki dam iktha, pachetak iktha. Mo jongsi arnisi aphrang jongsi alanglitum nangchingki nangchethan abang jongsi vangji tangho. Pu jongsi matha pulo pulo tangte halaso abang ke birta pipo, halaso ke chetoktak si asuri armung chetong chingrum si haladak si jaralam ta patini nangpo. Lapen halaso arni pen jongsi khei jongsi itum chingrumji lapen chesongji lapen arjap lang pulo tangte arjap nang, jongsi arjapjelo arjapje rapet nang. Halaso arni pen komat nangpu kachesong si jongsi chipu nangnelo. Halaso arni kevir chapdilo, kejut chapdilo, amethang tovar chedamrepo, akur chelar chelarpo, bang khei chelar chelarpo. Athe angdeng pi non chesong nang chesonglo, chu chiki chikilo, armung chejeng nang chejenglo, non chethan nang nang se ha reng angjang nang chesong pen chenglo, pini laso angdeng anlo. Klem nang nang klem laplo to desang sesi. Lasi non angdeng pi la non party song dhorom alam pupe pi non Karbi longle phelang akesung ke lake. Khei akesung apotsi khei si arjap nangpo pu pen. Kachesong along non epran chethong rut aphi lama jongsi Man chipi thekthe, pachu ta thekthe, chesong ta thekthe, bale monon phit kevangjilang ave ke chesong abang avelo. Kaphere dorong po. Pini non song dhorom party men pupe pinang Karbi le chepangthek chot nang, hala Karbi kachepangthek. Anta chesong, chingrum thekthelang lapen klempon thekthelang pulotangte, mane asong pen keklem, aparty pen keklem pu ke hala helopik alam lo. Lasi laso kachesong jongsi pini isi angdeng pon ta thekthe, chesong ta thekthe, pachun ta thekthe pulotangte kevangjilang ave ke chesong ta haihelo, arjap ta haihelo, lapen keklem ta patir pi bang, chesong-i ta chesong lir chotpo. Memorandum pi pelok pelakpo. Lapu jindabad murdabad pu patane kor hera karsik si chesong pu ke chesong ke chesong selo bang jok ta phiri rongpo. Aphrang muka non ke phurkimo man-elo mati ho. Phurkimo man-elo, phurkimo keman abang ke Karbi Anglong along indefinite hunger strike mate plengpletik chunchetik chunche chunche ke kechengsi lo. Penap penaptik komatne jongsi kachesong parsiklo pulotangte laso phurkimo aphan chingthum nangpo. Aphrang amuka akro tokbi arong phar ahanse atum ta choche choche ni kep pleng det abang nephan ma re ke Karbi arat pasi mek prang pre lima. Alive lapu klem nangnelo. Pu abang si laso ning ibi nangsi do aphrang rongpo. Lasi non laso along abang ke nelitum abang ke chechak throklo an kekangchir saiselo, kelak ta kelak saiselo. Apotsi kachesong angdeng pachun-i pachunche, paplengji paplengpe, council aphan tongji tongche, arti kedoi pade hala ke rat tongsi dolo. Rat atum ko-ansi kethur ma, rat atum ko-ansi kapaprung ma, halabangso abangphu aphan pini Karbi aphan nangjinso thekcheset, nanghon thekcheset, nangchingki dordeset abangphu aphan, kopi kosonsi alangphan ketongji ma, lapen aduthu isi alam nang kalo. Dak ke, chok, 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 chok. Oi, chok, chok. Party alam ta kali, song alam ta kali, dhorom alam ta kali, tu berat sudah. Lasi non si atumi tumi ni kanan pulo. Penang atum do, ai neke mass joining program dunde tema. Neke party puhuchar ra dunde. Neke party muni tema pu. Dak rong berong thak atum anta nani nani kidun atum saiselo si lahai pen chetherak ri sangrem ri. Ai jun ke bang nang nek choidet pule, bang nang mathadet pule, bang nang puchoidet pule. Therak ni, therak ni ni ongko. Lahai thang nang katherak kaphiri lahai chat ta mathai gri. Konat a-party along ma poho kacharvak dunji, kopi ma keklem ne tangka pharo phok le suri isi ko-an chodun thek an chodun noi. Puthai lelo. Tame methang arpu khei kesung along chelang thek hala bang se kenangsot nang. Pini mass joining along mane mass joining ko mane party along mass joining de mane ke poho charvak along de ai neke pulo dunda ne mane neng choidet pule therak ni. Nelitum dinde bang jok anta ako therak na therak ne. Hala le hala ke party angdeng lo. Kenon ke lake party song dhorom chipupe pulo mati ho. Lasi BJP along kedo Karbi punoi, Congress along kedo Karbi punoi, kadokave la Rebel Force along kedo Karbi atum aphan punoi dak abang ke akisung si Karbi si kisung mana naga party amendment man tingkai nangnelo. Apotsi kadokave do-an Karbi Anglong, non dak chetong an atum tang tame nanglitum ta rong rubang laso alam le pon-ik bomoi, ke ladak kevang abang ke nangkehumri lapen kachingvai apot athe abang la-iklo. Komantu ma kachingki kechan ke halaso arni abang si alam klar abang ke long nangpo, halaso alam arni abang si klemji te klemji nang chethan noi klem-ik the ari chirung noi. Lapen anghoi abang ta rai krim noi. Lapen jongsi klemji pun hala keklem angthek abang chepaklang noi. Lapen laso kachesong lake PGR chot kali pu ke ruilem detlo, PGR ke lake isi akisung lo non abang ke longle patta kipi bor-i trading license punoi Bokolia along arnisi ni kep apor pi, ni krepho apor kepi, Walong Pamaji along. Dak ke Bengali atum do, Muslim atum do, Bihari atum do. Eviction klempo pu notice pilo, taramlo, methang hem chikri si penang atum kam do. Non abang ke ni krepho aphi abang ta bang ahem tharli le do, non abang ke hala ahem kiphri tang atum parok atum chevang kusun hem chikim phri chek hoda. Ta hang dak Bokolia arat ta dothu joi non. Nelitum dak pen ke har sar lang konglo he. Ta hala dak arat ta pini rat thurpak si pini pulo klem kedo pusi si jema do nai. Ta pini pulo samri he. Pini lakh pho sose Karbi aphan kerai ne ke la nelitum bang kep dak do-an atum arpu kali ke Karbi pu atum an ke nelitum arpu do atum. Pini Karbi Anglong kangpi parok aso atum Karbi aphan aman kopi kopi pi pulo kai pini asap kata nangpherechen. Ardi nangpichen. Parai kai ese chepat hidang dam longle dim senon ke mane aphan ardet phata bang chechak ning latum pi pulo nangchedan ahi. Pi pulo pulo tangte Karbi angkang itum kachesong apotsi isi kaphere so asapso ardi nangpi dolo. Longle kenam phere chetanglo, hem kachiki phere chetanglo parok atum pi pulo pulote. Inglong aso adim ke non Karbi Anglong along ke longle phelang nam longle pu latum chini. Kaphere juya tu. Ta laso kaphere pini bang chok a-Karbi aphan le pini parok atum le manpeng pi pusitame hala aphan ke, komane neke BJP neke Congress pu ajoine le manpeng kipi kali. Karbi atum kachingrum pen kachesong ajoine si manpeng kipi mati. Lasi halaso abang si ardi piponpo, mathaponpo, lasi nelitum ke rat aphan chehodai koklo, lasi rat atum pen ko-an ma kapangdang pon halaso abang si. Kevangji lang arni jongsi penap ma, penapdik ma jongsi birta kelonglo pulote ladak do atum an ke anuttin na tebok teran chibirta lapsi chingrum nangpo. Pirthe jat son suri asai le ta arnisi abang apor chipi nangpo, halaso arni abang ke khei angbong si chetok throkpo, charju akpo. Hala abang lo chepi ke. Lasi kadokave don mane mane lam ningje lam kejai atum do pulote jai bom si meji. Alanglitum ong. Alangli han honai ko. Apor dolo, kangsam do kangsamlo. Neli lam keningje ke padi gori po. Kechengsi neli men si, neli men chethanpo. Neli men ke Moniram Teron. Lapen neli arong ke Nagaland border. Kara Rongpi arong. Haladak Nagaland border pensi neli kevang. Lasi pini ba non pini pen 8 din lo, ni nerkep lo. Kopi pusi donangkok ma? Laso aputhak iti iti neli kaningje kangtung. Laso aphurkimo do. Laso aphurkimo konat pensi nangkeklang ma? Laso aphurkimo ba ne thihek pen haringtu. Ilitum Karbi Anglong along PGR, VGR ke 2024 pen aphrang ke chesong lo theklo. Sita 2024 ke Karbi Anglong along KCS along, KCS atum mate Karbi Youth Festival ke 50 years kechok aningkan lo. Lapunat Diphu mate Taralangso along ilitum ke ning arong bom Karbi jutang, Karbi Lochoi, Karbi Youth Festival ningkan 50 kechoklo pu aning cheparong. Ike lapen India a President Droupadi Murmu vang puta ilitum ning cheparong bom. Sita India a President abang ilitum Karbi Youth Festival along ke vangvedetlo. Sita dak West Karbi Anglong along kedo ajahak akhai, Bihari akhai atum Shillong along, eke halaso memorandum dak PGR, VGR along kedo akhai atum aphan ta longle patta VGR ta ladak ke laso PGR, VGR aputhak kachesong pangcheng ke. Eke laso kachesong ajoine si chuning Karbi Lo Charli Asong osomar atum ta areng ahu sodunlo. Eke laso a-case ke non ta suli bomlang, non ta ilitum a-court along laso a-case chedang bomlang. Lake ta kalilang. Laso 15 February arni ilitum KSA asomar atum areng sodet aphi nelitum hala Deputy Director lapen committee, bang kethom a-committee senglo council pen. Laso PGR, VGR aputhak study langdun tha pu. Laso a-committee along banghini bang kethom Deputy Secretary lahai atum dolo. Eke halahai Deputy Secretary aphan nelitum chetong damlo lapen arjulo. Koson angdeng lo non keklem dampo ke. Eke latum pulo nelitum kechengsi ke Guwahati High Court along caveat isi alo pale ko. Caveat alo abang ke laso lo je, ilitum jongsi laso alo court along pale rong pulote maduta court case abang ke la PGR, VGR pulo kaprek kaprek a-case aputhak pulo latum abang case abang pidamnolo court along. Court along pulo nahok pidamnolo. Laso caveat abang Guwahati High Court along council pen pipo pusi ilitum aphan nangchechak dunlo. Sita pini laso caveat abang Guwahati High Court along council pen alanglitum klemkledet ajoine si pini dak PGR, VGR ke court abetor mate sub judice pu alam nangklangroklo. Alangtum chini, laso a-case ke ilitum caveat jongsi court along pidamde pulote laso matter ke sub judice po, court matter po, itum tharli un-edetpo. Sita alang council along kachari atum caveat Guwahati High Court along alanglitum pidamdedet apor ateng pen. Alang caveat, alangtum kopilo kesengthu ke High Power Committee. High Power Committee keseng neli ta dodunlo. Anke High Power Committee along Revenue Department join arjulo, koson la PGR, VGR along kedo atum katharlipo. Anke Revenue Department atum along thakdunlo, netum along gazette notification ave. De laso PGR, VGR koso aningkansi notification kepilo ma, halaso notification nelitum along alo ave.